polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i le paia ma le mamalu o Samoa i lenei taeao. Talofa, talofa, talofa lava ia te outou foi ua faapena ona maimoa mai i lenei taeao, ia ma taliaina foi le valavalaau atu, ia po o le auaunaga foi a le Aimaua ma le Tama i lenei taeao. Ia viia le Atua. Viia ma faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, o le alofa silisili ese, o le alofa matautia, ia po o le alofa mulimulitai o le Atua ia te oe ma a'u ma i tatou uma lava i lenei taeao. Ia o e faatalofa atu na a le Fagogana o le Malo o Isaraelu ia te outou uma lava i lenei taeao, o i latou foi ua faapena ona maimoa mai, ia faapea foi i latou foi a i ai se taimi ia o lenei aso, ia e faapena ona e maimoaina le auaunaga a le Fagogana o le Malo o Isaraelu, ia o le faatalofa lena ia te oe i le Suafa mamalu o Iesu Keriso, O le Suafa e silisili i suafa uma lava. Faafetai i le Atua i lenei taeao ua faapena ona tatou toe aulia fiafia. Talitonu lenei taeao ia lea faatoa uma atu foi le auaunaga auauna foi a le Atua po o atalii o le Tupu lenei taeao. Ia ua e maua ai lava le olioli ma le fiafia, a, aua fai mai o le upu a le Atua, o le upu lea e faamamaina i tatou, a, e te maua ai foi le ola, maua ai le olioli ma le fiafia i lenei taeao aemaise o le auaunaga a le tatou alaleo le Global Kingdom TV i lea aso ma lea aso. E viia ai le Atua, faatalofa atu i auauna totofi a le Atua ma outou faletua, faapea foi le auauna ia Fereti ia ma le faletua ia Tise, aemaise o le Ekalesia le Alofa Tunoa i lenei taeao. Viia le Atua, faatalofa atu foi i tama ma tina matutua, ia aemaise o le, le paia ma le mamalu o paaga lenei polokalame. Ia, viia le Atua lenei taeao. Faafetai ona o lau tatalo, ia ua mafai ai ona tatou toe feiloai ma le fiafia i le tou silasila mai foi, gata i lea o le ma vaavaai atu foi, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i si o maua Ekalesia, le Alii o le Filemu, ia aemaise ai o i latou foi o si o matou Ekalesia e fiafia e mafuta mai ma maimoaina le auaunaga a le Fagogana o le Malo o Isaraelu, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i lenei taeao i ia te i latou o faapena ona maimoa mai totonu o falefaigaluega, o le auaunaga foi a le Serve with Love, le, le pule le tamaitai pule ia Fuilima ia ma le aufaigaluega, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i le tatou Faatonu ia po o le susuga ia Pastor Mike ia ma le faletua ia Sarah pea le nofo alo i lenei taeao. Viia le Atua. Ae talu ai ona o le tatou taimi ia faapena ona a saunia se tatalo i lenei taeao ia e amataina ai ia le tatou polokalame ia aemaise foi o le tatou mataupu i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i lou loto. Haleluia. Ia faapena ona agalelei le Atua i lana faauuga aemaise, haleluia, o lona mamalu ma lona silisili ese. Faapena ona tatou lagonaina i lenei taeao. Haleluia, haleluia. Glorify your mighty name, Jesus. We give you all the glory, we give you all the praise. Le Atua mamalu oe o le Atua e silisili ese, o le Atua matautia mai le vavau e oo i le faavavau, tumau lava lou faamaoni, tumau lou agalelei lo matou Atua. Matou faafetai ia te oe i toe amataina le auaunaga le Fagogana o le Malo o Isaraelu. Faafetai le Atua i le avanoa ua e toe tatalaina i lenei taeao. Faafetai i lau leoleoga ma lau puipuiga, faafetai i lau faamanuiaga ua matou maua i lenei taeao, matou lagonaina le mamalu o lau afio i lenei taeao. Haleluia, matou lagonaina le olioli ma le fiafia aemaise ai Tama o lau upu sa o matou faalogo ai i lenei taeao. O e matou o le malumalu o oe lo matou Atua ia faapena ona o matou loa ona tausi ia matou iloa. Haleluia ia maua e matou le mataala i so o se taimi lo matou Atua. Talo Tama i le amataina o le auaunaga ia po o le polokalame i lenei taeao, ia e tuuina atu ia te oe le amataina. Agalelei foi lau afio i paaga lenei polokalame, maise foi o i latou uma o ai o i ai se manaoga i lenei taeao. Ia avea lau upu e faapena ona tali ai so o se manaoga. Talo foi manatua ai ia le uso ia Ula Faleni, a o i ai o ia i totonu o le falemai lo matou Atua i luga o lona moega lo matou Tama. Matou te faafetai ia te oe i lenei taeao i lau faamalologa mana ia te ia. Haleluia, au faapena ona i ai o ia i le falemai. Talo foi Tama agalelei lau afio i au auauna ma faletua aemaise o tama ma tinā matutua o Ekalesia lo matou Tama ia i ai lou agalelei. Talo foi i lau faamanuiaga lenei taeao i paaga lenei polokalame ia agalelei lau afio i o latou loto talo. Taimi foi e faapena ona faasoaina ai lau upu, ia i ai lau faauuga mana Tama talo. Agalelei lau auauna ia Mike ma le faletua ia Sarah, faapena ona i ai lenei auaunaga. Faafetai i le loto lelei faapena ona maua ai foi lo maua avanoa e faapena ona faaaogaina ai o maua Tama i le faasoaina o lau upu aemaise o le talaiina. Haleluia, ia ma le molimauina o le lelei ma le matagofie o oe Tama. Faamanuia mai oe Tama, manatua foi lou nuu o Isaraelu, aemaise ai o lou afafine ia Harolene, Haleluia, ma le tuagana ia Vincent, ia i ai lou agalelei Tama. Talo faamanuia mai oe i le amataina o lenei auaunaga o gatotonu, seia oo foi i lona faaiuina. Faamagalo ni o matou faaletonu Tama. I le mana o lou Toto Iesu Keriso. Ia viia oe Iesu, ua ala atu ai lenei tatalo. Amene, amene. Haleluia. Haleluia. E tuuina atu loa i le auauna a le Atua i lenei taeao, ia, mo le tatou mataupu. Haleluia. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei taeao, lea ua uma ona ofo alofa ma faatalofa atu le polokalame ia te oe, ia, aemaise foi o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa, ia mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso, ia aemaise foi o nisi e mafai ona sila maimoa ma matamata i ai i se taimi. Ia, e pei lava o le tuualalo atu i le tele o taimi, ia, tago e faasoa le tatou polokalame i se isi, ina ia manuia ai ia tagata ia i le upu a le Atua. E i ai le talitonuga i lenei taeao o le sosooina o le faugagana o le Malo o Isaraelu, le tatou polokalame lona 31 lenei, ia, i le tusi faitau o le muamua o le Nofoaiga Tupu mataupu 14, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 17. Ia, pei ona faafetai atu le tinā i le Atua, faafetai foi i le susuga i le Alii Pule, ia, le susuga ia Pastor Mike, ia, aemaise le faletua ia Sarah, ia, mo le avanoa ua tuuina mai. Ae le i amataina le tatou polokalame i le upu a le Alii, ia, e fia momoli foi le agaga faafetai ona o le avanoa. Ua, e saunia lava e le Atua avanoa mo i tatou lana fanau, e i oe, e i ai au, e i ai tatou uma lava. E tatala foi e le Atua faitotoa e le mafai e le tagata ona tatala. A oo foi la fai mai le tala Tusi Paia, a oo foi ina tapuni e le Atua faitotoa, e le mafai foi e se isi ona toe tatala. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, o le agalelei mai o le Alii ma le fesoasoani mai o le Atua o lo o maua ai pea le avanoa. O i ai le talitonuga, ae le i oo i le upu a le Atua e sosoo ai le tatou polokalame, o le avanoa, o le avanoa le mea pito sili ona taua. O le avanoa foi, o le avanoa faaauro, o le avanoa agalesenoa le Atua. Afai o la e i ai le Atua ia te oe, o i ai foi le Atua ia te au, leaga o le feau faaperefetaga lea na aumai ia te au, ia, ua fai si leva, po o le tausaga lea e 2015. 2015, o le 2010 na amata ai le matou aoga le Ia Malamalama Agape Bible College i Aukilani nei i Papatoetoe. 2015 tausaga, ia ua amata ona faatalale au i le meaalofa mai e le Atua. O le upu a le Alii, le aoaoina o le upu a le Alii. Ae te i ua sau le isi perofeta nga o le tamaloa palagi, ia fai lea o le matou mafutaga i Mount Zion i sau la ia te u fai mai ane perofetaga, fai mai sau oe le i luma o au. Fai mai, ua fai, faailoa mai e le Agaga o le Atua le pelu. Fai mai o le pelu na avatu e le Atua ia te oe, fai mai na avatu e tuu i lou tutaumatau o maai le pelu. A o le mea la ua tupu, ua faaaoga faaaoga e oe le pelu, a ua 50 tausaga na ou faiaoga i le Au Tusi Paia. Faaaoga faaaoga e oe le pelu ua e tago ua tuu le pelu i lou tu tauagavale. O le mea la ua tupu i le pelu, ua elea le pelu. Ae fai mai lea o le perofetaga a le matou perofeta lea, susuga ia Alex, fai mai lea ia, fai mai le Atua e te tago e toe seʻi le pelu e tuu i le itu taumatau, faamaai le pelu, ma toe faaaoga le pelu i le mea na aumai e le Atua e faaaoga ai. Fai mai lea ia o le perofetaga e amata ai le faugana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, fai mai, a e tago e toe seʻi le pelu e tuu i lou itu taumatau, ma toe faamaai le pelu, toe faaaoga le pelu i le mea na aumai avatu ai e le Atua ia te oe, ia te au lea. Mai ona ave laia o oe e le Atua i mea e te le i oo muamua i ai. Na tatala le e le Atua o faitotoa e le i matala muamua. Faamaoni e le upu a le Alii lea fai atu lau tala, ona o le avanoa. Mafua ona maua lenei avanoa ma avanoa uma, ona o le Atua na fetalai. O le Atua lava e tatala avanoa. But please, o le upu lea ua aumai e le Agaga Paia o le Atua i lou loto e share atu ai le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe. A oo la ia te oe ma au le Atua, tatou usitai i le Atua pei ona talanoa ai auauna a le Atua i lenei taeao. Tatou usitai i le Atua, o le tatou usitai foi lea i isi tagata ua faailoa mai e le Atua i le feau pei ona ou fai atu ai i le perofeta lea. Tatou usitai i le Atua, ona ia tatou lea o le Atua, ona faia lea e le Atua o mea uma lava, e tatala e le Atua faitotoa ma avanoa, e leai se isi e mafai ona taofia, e leai se isi e mafai ona tapunia. No one can shut the door when God opens the door. Opens the opportunity. Lea e i ai le agaga faafetai. Na ua i luga o tatou screen ua faamatala atu le tatou tusi faitau. O le tusi lea a le muamua le Nofoaiga Tupu, taupa 14, le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu 17. Lea la ma faitau feauauai atu ma le tina, leaga o le taua ia o le upu a le Atua, na ou tago lea e vaevae atu le faugagana o le Malo o Isaraelu i ni vaega tetele se fitu. A lea la ma faitau feauauai ma le tina i lenei taeao i le upu a le Alii. O le ulutala o le mataupu lea e 14, o le muamua o faiga tupu, fai mai o le mamalu o Tavita i Ierusalema ma lona manumalo o le o lona manumalo iā Filisitia. Fai muamua, ua auina mai e Hiramo le tupu o Turo le savali iā Tavita. Ua avatu foi laau arasi ma tufuga atifale ma tufuga ina ia fai a'i se fale mona. Ona iloa ai lea e Tavita ua faatumauina o ia e le Alii e fai ma tupu iā Isaraelu, auā ua faamaualugaina lona malo ona o lona nuu o Isaraelu. Ua toe fai isi ava e Tavita i Ierusalema, ma ua toe fanau atalii ma afafine o Tavita. O igoa nei o fanau o e na fanaua ia te ia i Ierusalema, o Samua, ma Sopapa, ma Natano, ma Solomona. Ma Ivara, ma Elisua, ma Elefaleta, ma Nokaa, ma Nefeku, ma Iafia. O Elisama, ma Peliata, ma Elifaleta. Ua faalogo Filisitia ua faauuina Tavita e fai ma tupu iā Isaraelu uma. Ona o ae ai lea o Filisitia uma e saili iā Tavita, ua lagona foi e Tavita ona alu atu ai lea ia te i latou. Ua o atu foi Filisitia ma ua salalau i latou i le vanu o Sarafa. Ona fesili atu lea o Tavita i le Atua ua faapea atu, Ou te alu ae ea e tau ma Filisitia, pe e te tuuina mai i latou i lou lima? Ona faapea mai ai lea o le Alii ia te ia, Inā alu ae ia, auā ou te tuuina atu i latou i lou lima. Ua latou o atu i Paala Faresa. Ona fafasi lea e Tavita ia te i latou i lea mea. Ona faapea mai ai lea o Tavita, Ua osofia e le Atua i lo'u lima o i latou e faia a'u ma fili, e pei ona oso mai o le vai. O le mea lea ua latou faaigoa ai lea mea, o Paala Faresa. Ua latou tuulafoai o latou Atua i lea mea, ua fai atu ai Tavita ona latou susunuina ai lea i le afi. Ua toe faapotopoto foi Filisitia ma salalau i latou i le vanu. Ua toe fesili atu Tavita i le Atua, ona faapea mai ai lea o le Atua ia te ia, Aua e te mulimuli atu ia te i latou, ia faataamilo ia te i latou ma e alu atu ia te i latou i tala ane o laau o Peka. A e faalogologo i le pāū o le savili, o le savali mai i tumutumu o laau o Peka, ona e alu atu ai lea e tau le taua, Auā ua muamua atu le Atua i ou luma, e fasi i le itu taua o Filisitia. Ona faia lea e Tavita e pei ona fetalai mai ai o le Atua ia te ia, ua latou fasia le itu taua a Filisitia e afua i Kipeona e oo atu i Kasera. Ua oo atu le logo o Tavita i nuu uma. Aleluia. Ua tuu foi e le alii i nuu uma ia ma tata'u ia te ia. Faamanuia le Atua e auala i le faitauina o Lana Afioga Paia ma ia ia te Ia pea Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le taulogologo mai o le feau o le Tusi Paia. O le feau o le Tusi Paia o mea na tutupu i le nuu o le Atua i ona po ia o le feagaiga tuai. A lea e taulogologo mai ai ma faugagana mai ai ia le Malo o Isaraelu ia te i tatou le fanau a le Atua. O le, o le uiga o le tala, o le a le sootaga o le polokalame mai Isaraelu ma tatou tagata Samoa. Ua masani tatou i aso, i aso lulu faapenei ina ua sifi mai le tatou polokalame i aso lulu, I le faugagana o le Malo o Isaraelu, Samoa ma le faafofoga ma le sila maimoa mai, ia malo lava faafetai, aemaise lava o paaga masani a le tatou alaleo o le Global Kingdom TV, ia aemaise foi o le faugagana o le Malo o Isaraelu. O lenei taeao, e, e faigofie lava se mea o lo o fia fesoasoani atu ai le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe, ia ma i tatou uma lava. Ou te fia talanoa i le mea e ta'u o le manuia o le tagata o le feagaiga. O le manuia o le tagata o le feagaiga, o le feagaiga, e ta'u loa le feagaiga i le Tusi Paia, lona uiga o le feagaiga a le tagata ma le Atua. E masani ai tatou ona aoaoina i totonu o Ekalesia ma Aoga Tusi Paia ma, ma luga o alaleo ua i ai i lenei vaitau, A, masani ai tatou i mea tau o feagaiga. O le feagaiga a le, a le tamā ma le tinā. O le feagaiga a le Ekalesia ma le latou faifeau. Ia, o le feagaiga a le tagata ma le Atua. A o le manuia o le, o le tagata o le feagaiga, o le tagata lea o Tavita. E fitu la vaega tetele ua ou tago vaevae ai le mataupu lea e tau ona fesoasoani atu ai le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe, ia ma i matou foi nei. A o le upu a le Atua e aoga mo i tatou uma lava. A, o le vaega muamua, fai mai o le manuia o le tagata o le feagaiga e alofagia e tagata. E alofagia e tagata. Lua, fai mai, e faatumauina ma faamamaluina pe faamaualugaina e le Atua. E faatumauina e le Atua ma faamaualugaina e le Atua le tagata o le feagaiga. Vaega e tolu, fai mai, e faamanuiaina i le toalua ma le fanau. O le tagata o le feagaiga na te maua le faamanuiaga lea o le fai o le toalua ma le fanau. Ae faapea mai nei, ae faafefea le tagata e le fai se toalua, le fai se fanau? Ia se i uma ona tatou toe foi atu lea i ai. O le vaega e, e, e fa, fai mai, O le tagata o le manuia, o le tagata o le feagaiga, e iloa fesili i le Atua. E iloa fesili i le Atua. Vaega e lima, o le tagata po o le manuia o le tagata o le feagaiga, fai mai e tali mai i ai le Atua. E fesili le tagata o le feagaiga, a o le mea lona lima o le manuia, e tali mai i ai le Atua. Vaega e ono, o le manuia o le tagata o le feagaiga, fai mai o le manuia o le tagata e usitai i le Atua. A vai ina ua tapo le pose na atu le usitai i lenei taeao a. E manuia o le tagata e usitai i le Atua. Ma le vaega e fitu fai mai, o le manuia o le tagata o le feagaiga, fai mai e au ai le Atua i ana mea uma, po o mea uma na te faia. E au i ai le Atua. A, le vaega la na e o le tatou polokalame po o le tatou mataupu i lenei taeao. O le so se tagata lava o le feagaiga a le Atua, o lona uiga e te faafofoga mai le aoaoga o le upu a le Atua ma le polokalame i lenei taeao o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le manuia o le tagata e osi feagaiga ma le Atua, e ala ona manuia le tagata e le o le tagata. Samoa ma le faafofoga ma le sila maimoa mai, e manuia le tagata ona o le Atua o manuia. Pei o le mea lea lea na amata mai le tatou polokalame i le tausaga tea atu nei, o le finagalo lea o le Atua na manao ai le Atua e sui le igoa Iakopo i le igoa Isaraelu. Toe faamanatu ia te oe afai te fou mai le polokalame, ona faailoa lea ia te oe afai ua ua leo ana i ai le polokalame, ona toe faamanatu lea o le upu a le Atua ia te oe ma au i lenei taeao, o le igoa o Isaraelu, ua i ai le Atua i mea uma e fai. Nei toe tuufesili na tagata, se a mea ua ala ai ona fai mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a o le tatau ona faapea o le faugagana o le Malo o Samoa, ia faamalie atu leaga e leai se Samoa i totonu o le Tusi Paia na o Isaraelu. Ae mafai ona i ai le connection o Isaraelu agai i Samoa. O le, o le, o le faugagana la o le Malo o Isaraelu e faamanatu mai ai, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Aperahamo, o le Atua o Isaako ma le Atua o Iakopo, o le Atua o Isaraelu, o le Atua foi lea o Samoa, leaga o le Atua o tagata ola uma, a ua aumai le osigafeagaiga a le Atua i lenei taeao, o le manuia o le tagata, o lo o i ai le Atua i mea uma na te faia. Lo. Pei la ona ou fai atu, Samoa ma le faafofoga mai, o le manuia o le tagata e le mafua mai o le tagata, ae mafua mai le manuia o le tagata ona o le Atua. A e vaai atu la i le isi tagata ua manuia, ona iloa laia, e le i manuia lena tagata ona ona ia. Na manuia lena tagata ona o le finagalo o le Atua e manuia, ae le nofonofo manuia. E le moemoe manuia. Leai, o la e saili lava ma galue le tagata, ke iloa le mea la e ala manuia le Initia ma le Saina ma le Fiti ma le, ma le Korea, e ala ona manuia, o le process a le Atua, o, o, o le finagalo o le Atua. Ae a moe la le Samoa, ia o fea la mea la aumai se manuia? Leai se mea e maua. Faatalitali i tamaiti, faatalitali i le toalua, faatalitali, a leai la se mea, ia, ua ita, ua otegia, ua palauvale, oi ua, a, ua toe sese atu ai ma lana fuafuaga. Aisea? Aua foi la e faatali i le lagi se manuia, e, e le o toe pau mai se magai i le taimi nei. A o le manuia o le tagata e mafua mai o le Atua. Manuia muamua, fai mai, e alofagia e tagata. Ae vaai lea i le toe faitau mai faamolemole le fai muamua mai loa. Ua auina mai e Hiramo le tupu o Turo le savali ia Tavita. Ua avatu foi laau o Arasi ma tufuga atifale ma tufuga, ina ia fai ai se fale mona. O le manuia lena o le tagata o le feagaiga e alofagia e isi tagata. A faapea mai, a faafefea la tagata ia e le alolofa i isi tagata? Aua te popole fua. A, e le faapea o tagata uma lenei lalolagi e le alolofa iā oe. Leai, e i ai lava tagata e le alolofa iā oe, e le ita iā oe, ae pe na o se, pe na o se 10%, a o le 90% o tagata, e ese le alolofa iā oe ma au. A, E alofagia la le tagata ona o le Atua, e alofagia le tagata ona o le galuega a le Atua, valaau a le Atua, ma le feagaiga a le Atua. Afai la na osi se lua feagaiga ma le Atua ma le lua maliega ma le Atua, ma faaali atu le Atua ia te oe, a, aua te popole fua i tagata, e oo lava ia matou nei. Pe manaia lava le pelau, e manaia le fusiua, manaia le faasoaga o le upu a le Alii, e i ai lava tagata e le fiafia ia matou. But don't worry, it's only 10%. A, a o le tagata o le feagaiga a le Atua, e, e alofagia e tagata. Fai mai, o le tupu lea o Hiramo, na tupu i le nuu e igoa ia, ia Turo, pe a sao au a, o Turo. O Turo, o Lepanona na i le taimi lenei. A le tagata lea o Hiramo, o lona tama e sau mai Turo, a o lona tiga, o le ituaiga lea o Nafatali. A, a, le, o le tamā la o, o, le, o le tupu lea o Hiramo, o le tagata e matua lelei i le faiga o le maa, maa o mea. Po o le maa ua mea. Na toe manao atu i ai ia Solomona i le taimi na fai ai le malumalu o le Atua. A, e te maua tala ia i le, i le tusi a le lua a, Samuelu mataupu e 5 fuaiupu 11. Ma le muamua le tupu e 5 fai muamua e oo i le 10. O tusi sii na o le vaega lea, ta'u mai ai ia, ia le tupuaga o le tupu lea o, o, o Hiramo. A o le tupu lea o Hiramo, o le uo mamae a Tavita. Le uo mamae a Tavita o le fai pisinisi. Fai mai nei o le, o le fai muamua, ua auina mai e Hiramo le tupu o Turo le savali iā Tavita, Ua avatu foi laau o Arasi ma tufuga atifale ma tufuga, ina ia fai aʻi se fale mona, o le fale ena o Tavita. O le mea la i ai, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, mai, ona iloa ai lea e Tavita, o le vaega lona lua la lena, a, fai mai, o le, o le tagata o le feagaiga a le Atua, o le manuia o le tagata o le feagaiga o le Atua, e alofagia e tagata. Afai o oe na te auauna i le Atua, e ese le alofa o tagata iā oe. E oo foi iā māua ia. Faamaoni e le upu a le Alii. A, leaga o le mafutaga lea a Tavita ma le tupu lea o Hiramo, e le se mafutaga na matua amata nei po o mafutaga ua leva, ua masani, o le uo mamae, e fesoasoani le isi i le isi. A, fesoasoani le isi i le isi. So, o le manuia la muamua o le tagata o le feagaiga a le Atua, e alofagia e tagata. E alofa tagata iā oe, e alofa tagata ia te au, e mafua mai ona o le Atua. Afai foi o oe ma au lea e tatou te faalogologo mai i lenei taeao, o le tagata o le feagaiga a le Atua, o le tagata e alofagia e tagata, a e alofa ma ou alofa i tagata, ia e alofa ma tatou alolofa ona o le Atua. Ona o le Atua. Faatupu e le Atua le mea lea. Faatutupu e le Atua. Sau lea o le vaega e lua, fai mai, o le tagata, o le manuia o le tagata o le feagaiga a le Atua, fai mai e faatumauina ma faamaualugaina o ia e le Atua. Faitau fuaiupu e lua, faamolemole. Ona iloa ai lea e Tavita ua faatumauina o ia e le Alii e fai ma tupu iā Isaraelu, auā ua faamaualugaina lona malo ona o lona nuu o Isaraelu. Aleluia. O le tagata o le manuia, po o le tagata o le feagaiga, o le tagata manuia na, e mafua mai ona o le Atua. Mea muamua pei ona ou fai atu e alofagia e tagata. A alofagia la oe e tagata ma au e tagata, ona tatou loa laia o le Atua lea ua galue mai, o le Atua na te faatumauina i tatou, o le Atua foi na te faamaualugaina i tatou. Faamaualugaina i tatou e le Atua. Faatumauina i tatou e le Atua. A, e mafua mai, ona o la e gaioi le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o lea e gaioi le Atua i i, leaga pei ona ou fai atu o le uiga o le upu Tavita i le faa-Eperu, o le beloved of God, the beloved of God, o le pele a le Atua. A le gaioi la le Atua leaga o le pele a le Atua, le gaosi feagaiga ma le Atua, le ga mulimuli lona loto i le finagalo o le Atua, na te faia uma mea uma e finagalo ai le Atua, ae faapea mai, ae faafefea mea sese na fai e Tavita? A, po o a mea sese na fai e Tavita, a o le loto atoa o Tavita o le Atua, lona taimi atoa o le Atua, mea uma lava e faamaonia isi mea na i lalo mai. Na tupu loa le mea lea ua alofa mai Hiramo ma aumai le laau o le arasi ua aumai tagata e fatufale ma tagata e faifale. Na tupu loa le mea lea, mautinoa i le mafaufau o Tavita. A, faapea loa Tavita, oh, it's not him, it's not Hiram. It's not about anything else. E le o, it's not the people, it's God. Pei ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea atu nei, a, o le mafaufau atoa, mea na iloa ai matata la e, o lona loto atoa o le Atua, o lona taimi atoa o le Atua, o ana mea uma o le Atua. So se mea e tupu fai mai, it's God's. O le Atua, o le Atua, o le Atua. E fai atu a, se he langa feikai mai ia ki oe, o langa, a, na o koe kiki a kongi mai oe se ala, fai mai, it's God! O le Atua! O le Atua! A lea, na ona kupu a le mea le fai mai loa lea i o Tavita. Pe a o tago koe tusi, tusi, e le i faapea mai Tavita. Momoli atu le agaga faafetai tele lava i Rama. A, momoli atu mai le taele o le loto o lenei aiga ma lenei nuu ma lenei, matou te momoli atu le faafetai tele lava. A, ua silafia e le Atua o matou loto faafetai ia te oe. Leai, fai mai, ua iloa e Tavita, ua faatumauina o ia e le Atua. Always think about his God. Sau lea i le isi vaega lona lua o le mau, fai mai, Auā ua faamaualugaina lona Malo ona o lona nuu o Isaraelu. Faamaualugaina e le Atua le tagata o le feagaiga. Faamaualugaina e le Atua le tagata o le manuia, o le manuia o le tagata e mafua mai ona o le Atua. Samoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe i lenei taeao. Afai na e te manuia ae e te iloa le Atua i ona manuia, po o ou manuia na ua maua, ke iloa oe e fiu tagata ia te oe, e fiu tagata e tautoso oe i lalo, aua e pei o le pese sikoiga ma siluki tulou, a fai mai o le Saina, a ae i luga le Saina e alu atu le isi Saina tulei atu i luga, a fai ai, Go further up! A, alu tele i luga! A o le Samoa, fai mai a alu i luga le Samoa, alu atu lea o le Samoa, e, come down, come down, come down. E leai lava se isi na o au lava isi. A e loa o manuia na e te maua o manuia o le Atua, o manuia o le Atua ia te oe. A, fai mai lona ia, e faamaualugaina e oe e le Atua. So, o le fautuaga a le polokalame ma le upu a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma, a, knowing God through your blessings. Ia e iloa ma tatou iloa le Atua, a, i totonu o tatou manuia. E faamaualugaina loa tatou e le Atua, ua sii tatou e le Atua i luga, aua le fekefeke atu ai ma tatou tauau. Aua le, a, aua, ke iloa le isi tagata, e le moe lelei pe a, a, ona e, o le tele o le mafaufau le manuia. Leai, a tele lava lou manuia, moe lelei ia oe, ona lea e te mafaufau i le Atua. A e mafaufau la i le Atua, you will have the peace of God and you will have the peace of your mind and then you will sleep well, wake up the other morning, God will bless you again. A o le tagata foi le mafaufau, oi la'u oa e, oi lo'u malo tele, oi la'u fale oloa e, oi a'u mea suisui, oi, aleluia, oi, oi. Ne, e, e le lelei sau moe ese, leaga lea e te mafaufau o oe a, o a'u a. Ae a faamaualogaina i tatou e le Atua, a, e siitia oe e le Atua. Mm. E, e siitia oe e le Atua. E te le tau alu fua i luga e sii oe i luga o le mauga. E sii ia oe e le Atua. E sii ia tatou e le Atua. Sau le vaega e, e, e tolu. Fai mai, e faamanuiaina i le toalua ma le fanau. Tulou. O le tagata o le feagaiga a le Atua, lea e talanoa ia Tavita. Sau Tavita i Ierusalema, sau fai ma tupu, ae sau i fai mai le tala Tusi Paia, ua toe fai ai ona toalua ma toe fanau ai ana fanau. Feagaiga tuai na Samoa ma le faafofoga mai, ne i te i ua faapea mai, o lale ua aoao mai le mea fai mai, ua alu Tavita ua toe fai ai ona toalua ma ana fanau. Leai, o le feagaiga tuai na, o le feagaiga fou lea ua i ai tatou. Tasi le toalua. A, tasi le toalua, faamolemole. Fai mai lea o le tala a Iesu, a, fai mai, e, e, o le feagaiga, feagaiga lea i le va o le tama ma le teine, po o le tama ma le tina, e tatala i le oti. Seiloga e oti faatoa tatala laia. A o i le uiga o le tala lea e fai atu, o le manuia o le tagata o le feagaiga a le Atua, a, leaga o le, o le manuia lea, lea o le a ou tago e tau faamatala laitiiti atu, o le manuia lea, leaga o le finagalo lea ma le fetalaiga lea a le Atua, na fai ia Aperamo. Lea e toso mai ia Isaako, Iakopo, sau a, sau ia Tavita. Leaga o feagaiga o le Tusi Paia, e fitu feagaiga tetele o le Tusi Paia. Feagaiga lona fitu la lea, o le feagaiga, oh sorry, e valu, valu feagaiga tetele o le Tusi Paia. O le feagaiga lona fitu, o le feagaiga ma Tavita, lea e faataunuu mai ai le finagalo o le Atua, na folafola ia Aperaamo. Lea la e i ai le mea, ia fanafanau ma uluola ma ia tumu ai le lalolagi, fai ia Atamu. Ae oo mai i, fai mai pei, fai mai le Atua ia, ia, ia Aperaamo, o lau fanau e pei o ongeonge o le sami, pei o feku o le lagi. Faataunuu i i. E oo mai la i ua sau, ua afio mai Iesu i le feagaiga lona valu, feagaiga lona, feagaiga fou lea, fai mai Iesu, o le feagaiga a le tama ma le, ma le teine, po o le tane ma le ava, e tatala i le oti. O lona uiga le tala lea e fai atu, o le, fe, o le tagata manuia o le feagaiga, o le tagata e i ai le tinā ma le fanau. Ae fesili mai nei ki au, a faafefea le tagata le ulugalii e i ai le tamā ma le tinā ae leai se fanau? Ese le finagalo o le Atua mo oe ma au ma i tatou. Ese le finagalo mo oe. Ese le finagalo o le Atua. E i ai le ulugalii e le maua se la fanau tulou. A o le faamanuiaga a le Atua, e lea e o ai vaetama mai fanau. Ae vaai le iugaliiga, ese le pele i o laua loto tamaiti ia e vaetama mai. Aisea? Leaga o le faamanuiaga. A, o le fanau o le tofi lea mai le Alii. O e ua fananau mai, o le taui lea mai ia te ia. O isi la, e le maua ni fanau i le, i le tino, ae maua fanau faaleagaga. O le manuia lea o le tagata o le feagaiga. Lea ua toe manuia ai Tavita i Ierusalema, e mafua mai ona o le Atua. Mafua mai ona o le Atua. Mai le mea e, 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 e fa, vaega e fa. O le manuia o le feagaiga a le Atua, pe o le manuia o le tagata o le feagaiga a le Atua, fai mai e iloa fesili i le Atua. E iloa fesili i le Atua. Se i faitau la faamolemole le tina fuaiupu e 8, 9 ma le 10. 8, 9 ma le 10. Ua faalogo Filisitia ua faauuina Tavita e fai ma tupu iā Isaraelu uma. Praise the Lord. Ona ae ai lea o Filisitia uma e saili iā Tavita. Ua lagona foi e Tavita, ona alu atu ai lea ia te i latou. Ua o atu foi Filisitia ma ua salalau i latou i le vanu o Sarafa. Ona fesili atu lea o Tavita i le Atua, ua faapea atu, O te alu ae ea e tau ma Filisitia, pe e te tuuina mai i latou i loʻu lima? Ona faapea mai ai lea o le Alii ia te ia, Inā alu ae ia, auā o te tuuina atu i latou i lou lima. Amene. Praise the Lord. O le tagata o le feagaiga, o le manuia o le tagata o le feagaiga, o le tagata e fesili i le Atua. O le tagata e iloa fesili i le Atua. Lea ua sau i i, lea ua faitau e le tina le fuaiupu e 8, 9 ma le vaega o le fuaiupu e 10. Fai mai na ona ailoa e Filisitia ua faauuina Tavita e fai ma tupu iā Isaraelu uma. O mai loa Filisitia e sue, e sue Tavita. Manatua lea na ou faamatala atu o le polokalame i le vaiaso lea na tea atu nei ma le vaiaso i ona tua atu. Le ato laau a le Atua. Lea la ua omai ia, ia, ia Filisitia, a, faapea a Filisitia, o la e tumau lava le taimi lea na latou manumalo ai. Ae na mafua foi na manumalo Filisitia Samoa se i ou toe faamanatu atu ia le mea muamua ona ua sasi Isaraelu. Ua sese Isaraelu ina ua o i le taua. Ua o ua aami le ato laau mai Sailo, na omai laia, pe ua faalagolago i le ato laau, ae le faalagolago i le Atua. So, e fano le tagata e faalagolago i le tagata, ma mea a le tagata. Leaga o le ato laau, e ui lava o le finagalo o le Atua na aumai ai, a ia iloa e Isaraelu, o le Atua, e le gata o le Atua e afio i le mea paia, a o le Atua e silisili atu i mea uma. Ona o lea la ua aumai le ato laau a le Atua ma le manatu o Isaraelu, a aumai le ato laau a le Atua i, ona manumalo lea ona o le ato laau, ae galo ai le Atua. O iloa ai ina, ua taumamao Isaraelu ma le Atua. Faapena oe ma au ma i tatou uma Samoa ma le faafofoga mai. A tatou faalagolago nei i material things, without relying on God, without trusting in God, Ua tatou faalagolago ai i le poto masani, tatou faalagolago ai i le masani, faalagolago ai i le kaleni, faalagolago ai i le iloa, faalagolago i le meaalofa, faalagolago, o le mea lena na matou omai ai. Ae galo ai le faalagolago i le Atua. Ua galo ia, ia Filisitia, 8, 9, lele ua sii mai le taua ia Tavita, ua galo. O le Atua lea i o ia Tavita. O le Atua la ua, e fai sise le mea a le Atua. E fai taimi. Lea la ua omai ma le faamaualuluga, Filisitia. Ae galo ia te i latou, o lea ua i i le finagalo o le Atua. Faapena se fautuaga a le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe ma au, ma i tatou uma i lenei taeao. So, o le, o le, o le, o le faamalosi mo i tatou uma lava e lavea ai ma maua ma tatou uma lava. So, e manaia ia o le mea lea o le tatou saili i le Atua, tatou vaavaai i le Atua, ma tatou fesili i le Atua. Tatou iloa lelei le finagalo o le Atua. Fea la e tafega i ai le finagalo o le Atua. Faapena foi pe a ta tatalo i le Alii. Tatalo i le Atua. Leaga tatou te le o iloa po o a mea la e agai mai. A na o le Atua na te silafia. O lau tatalo foi na i le Atua i aso uma lava. Leaga e ala na tatau ona tatou toaaga tatou te tatalo, leaga e le au le tatou iloa le 5 minute lea i luma. E le au le tatou iloa nanei. E le au le tatou iloa taeao ma lumanai. Ae au i ai le silafia o le Atua. Mea na e ala ai na tatou tatalo. Tatou te tauiga le taua i le tatalo. A lea, fai mai e omai, ae alu Tavita fesili i le Atua. Se koe faitau le fuaiupu e 10 faamolemole. Se tatou vaavaai i le tagata e iloa fesili i le Atua. Ona fesili atu lea o Tavita i le Atua, ua faapea atu, Ou te alu ae ea e tau ma Filisitia, pe e te tuuina mai i latou i lou lima. O le manuia o le tagata o le feagaiga po o le feagaiga ma le Atua, e iloa talanoa i le Atua, e iloa fesili i le Atua. Fai mai le fesili a Tavita, Ou te alu ae ea e tau ma Filisitia? E le i gata i ina le fesili a Tavita. Fai mai le vaega e lona lua o le fesili a Tavita, Pe e te tuuina mai ea i latou i lou lima? E, le, e lua fesili a Tavita. Le Atua, ou te alu ea e tau. A ou alu la ou te tau, e te tuu mai ia latou i lou lima. Pe na o lou alu ou te tau, ou te tau na o au. Vaavaai mo le tagata e always lava o le Atua lona mafaufau. Fai mai, ah, do I go? Are you gonna let them See le Tavita, o ke alu? Are you gonna hand it over to me? E ke tago e tuu mai lakou ia te au. Fai mai lea le tali a le Atua. Faaauau age faamolemole le tali a le Atua. Fuaiupu 10. Ona faapea mai ai lea o le Alii ia te ia, Inā alu ae ia, auā ou te tuuina atu i latou i lou lima. O le tagata e manuia lona loto ma lona mafaufau, o le tagata o la e i ai le Atua, e always lava e talanoa i le Atua. Problem, talanoa i le Atua. Sickness, talanoa i le Atua. Ah, faalavelave, talanoa i le Atua. O le o fuafuaga o le aso, talanoa i le Atua. Alu i le galuega, talanoa i le Atua. Alu e momoli le fanau i le aoga, talanoa i le Atua. Mea uma lava e talanoa i le Atua. E talanoa foi i le Atua ae le i sau e fai le polokalame. E talanoa i le Atua. Fai mai, le Atua, ou te alu ma tau ma Filisitia. A ou alu e te tuuina mai latou i ou lima. Fai mai lona ia o le vaega e, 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 e lima. Fai mai, o le tagata e manuia ona o le Atua, e tali mai ai le Atua. Lea i le fuaiupu e 10. Fai mai, ona faapea mai lea o le Alii ia te ia, Inā alu ae ia, auā ou te tuuina atu i latou i lou lima. Faitau la le fuaiupu e 11, 13 e oo i le 16. Oh, sorry. Nei, 11 ma le 12. Na faitau atu e le tina 11 ma le 12. I le gaioi a le Atua e lana tali mai ia Tavita. Ua latou o atu i Paala Faresa. Ona fafasi lea e Tavita ia te i latou i lea mea. Ona faapea mai ai lea o Tavita, Ua osofia e le Atua i lou lima o i latou e faia a'u ma fili, e pei ona oso mai o le vai. O le mea lea ua latou faaigoa ai lea mea o Paala Faresa. Ua latou tuulafoai o i latou Atua i lea mea. Ua fai atu ai Tavita, ona latou susunuina ai lea i le afi. Ua toe faapotopoto foi Filisitia ma salalau i latou i le vanu. Ua toe fesili atu Tavita i le Atua. Ia, O le tali mai a le Atua iā Tavita. E gata na fai mai le Atua iā Tavita, Alu, ua ou tuuina atu Filisitia i ou lima. Ae, ae gaioi lava le Atua, Fuaiupu 11. Ua latou o atu i Paala-faresa ona fafasi lea o Tavita ia te i latou i lea mea, ona faapea mai ai lea o Tavita, Ua osofia e le Atua i lou lima o i latou e fai au ma fili, e pei ona oso mai o le vai. O le mea lea ua latou faaigoa ai lea mea o Paala-faresa. Na e vaai ai i le tagata o Tavita. Fesili i le Atua, tali mai ai le Atua, alu Tavita, a, fafasi uma ia tagata o Filisitia. Ae fai mai Tavita, o le Atua lava. Ua osofia mai e le Atua i ou lima tagata sa fai au ma o latou fili. It's all about God. It's God. Mea uma lava o le Atua. O le tali lea a le Atua. Fai mai Tavita, o le Atua lava na ia faia le mea lea. Le Atua. Sau le fuaiupu 12 fai mai ua sosola. Sosola isi tagata ua fafasi e Tavita, sosola. Ae fai mai ua taatitia ia o latou Atua i i. Na faatonu lea e Tavita e susunu. Sunu ai sea? Leaga e le talitonu ai Tavita i Atua ia, ae talitonu i le Atua e toatasi, le Atua o manuia, le Atua o Atua, le Atua o Isaraelu, le Atua o nuu uma, le Atua o tagata uma. Aleluia! O le feau foi o le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe ma au ma i tatou i lenei taeao, o le taimi tatou te talitonu ai i le Atua e toatasi, le Atua o manuia. A vaai nisi Atua o i ai, taimi o le susunu. Susunu nisi Atua o i ai. Le a le uiga o le upu Atua? Le uiga o le upu Atua, o le o lo o faasilisili atu ia te oe. O le mea o lo o faasilisili atu ia te oe, o lo o maualuga atu i lou mafaufau. Leaga o le mea na e maualuga atu i lou mafaufau ma lou mafaufau, o le mea na e faaalu ai lou taimi, o le mea na e te serve ina i taimi uma lava. E maualuga loa le tupe i lou mafaufau, a, faasilisili loa le tupe ia oe, ae galo ai le valaauina a le Atua. E galo ai mea a le Atua, e galo ai le afioga a le Atua. E fa, e fa, o le isi, e faasilisili lana fanau. E le, e le leaga. A o le fanau a oe ma le fanau a au se i tulou, e le se ta fanau. O le fanau a le Atua. A ta tuu la i le Atua, ona manuia lea ona o le Atua. Leaga e i ai le isi, e manuia loa tamaiti, fai mai loa, ana leai a au. A, o a'u lava na ou tigaina ou te faigaluega faaooga nei tamaiti. O le tiga ia, e leai lava sana mea na faia. O a'u, ia fai mai, o a'u, ae galo ai le Atua. A o le Atua lava na faia lea. O le manuia o le tagata e i ai le Atua, e tali mai i ai le Atua. A i ai sou manaoga i lenei taeao, a, afai o oe o se tagata o le feagaiga, tali mai lava le Atua i lou manaoga. Sau i le vaega lea o le vaega e ono, o le manuia o le tagata usitai i le Atua. Faitau i le tina le fuaiupu 13 e 16, faamolemole. Ua toe faapotopoto foi Filisitia ma salalau i latou i le vanu. Ua toe fesili atu Tavita i le Atua, ona faapea mai lea o le Atua ia te ia, Aua e te mulimuli atu ia te i latou, ia faataamilo ia te i latou, ma e alu atu ia te i latou i tala ane o laau o Peka. A e faalogologo i le pāū o le savali mai i tumutumu o laau o Peka, ona e alu atu ai lea e tau le taua, auā ua muamua atu le Atua i ou luma. e fasi i le itutaua o Filisitia, ona faia lea e Tavita e pei ona fetalai mai ai o le Atua ia te ia. Ua latou fasia le itutaua o Filisitia e afua i Kipeona e oo atu i Kasera. Ua oo atu foi le logo o Tavita i nuu uma, ua tuu foi e le alii i nuu uma ia mata'u ia te ia. Mene. Aleluia. Viia le Alii. O le manuia o le tagata usitai i le Atua. A lea na omai muamua fesili ia Tavita i le Atua, fai mai le Atua, alu, ua ou tuuina atu i ou lima. Alu lea lea, o lea lea Tavita ma le autau. Faamaonia e Tavita, ua tali mai le Atua. A tali mai loa le Atua e te alu, alu loa. A o le isi, e tatalo tatalo i le Alii ae tali mai le Atua, alu loa, o loa. Ae te i ua mai, se i koe, se i oo i le masina fou. Leaga nei tele tatou, a o isi fai mai, e tatalo tatalo i le Atua, ua tali mai le Atua mai, ia se i tau koe onosai atu lava i se isi tausaga se i. A tatalo i le Atua, fai mai loa le Atua, do it, go, now, alu loa. Ave ga alu Tavita muamua lako a pigi, pigi, pigi uma. Aisea, leaga lea ua confirm mai e le Atua lana alu. Aua foi e te alu ae le i fai atu le Atua e te alu. Ma o le isi e tatalo, tatalo ae fai mai le Atua, wait, wait, wait. Be patient, be patient, wait. Na fai mai, kau, ea, ua fai mai le Atua ki o. Ae le se, e le fai mai le Atua ke alu, aua ke alu, aua ke alu, se ke alu, se, aua ke vave alu, aua ke vave, ah. Ae vaiga loa atu a Tavita fai e mea uma, mea uma, pigi, feoki isi, sosola isi, tiai la, susugu ma, ma lakou mea ia e faamuamua. Ae fai mai lea o le faaiupuga, ua, ua toe omai foi le nuu o Filisitia. Ua latou omai i, ah, fai mai, ona toe fesili lea o Tavita i le Atua. Ae mai ia le tali a le Atua, Tavita, this time don't follow them. Just go around. Aua e ke mulimuli atu ia lakou, ae alu faakamilo, ma e alu i o i le mea nei i laau o peka. Ae alu ke faalogologo ai gā. Faalogologo. Ah. Faalogologo ai gā. Le a le mea la fai atu ai? E le isi taimi fai mai le Atua alu loa, e le isi taimi fai mai le Atua aua faatali. Ah, faatonu mai loa e le Atua Tavita. Aua ke mulimuli atu ia lakou. Ae alu i o i mea na i ai laau o peka, le koga laau o peka, alu e faalogologo ai gā. E o se feau o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a ua fai atu le Atua e aua e ke alu, aua e ke alu. Fai atu le Atua e mea e ke alu i ai e ke faalogologo ai, faalogologo ai gā. Fai mai faalogologo ai, ae faalogo atu le pāū i luga o laau o peka, pei o se tagata la e savali i luga o laau o peka. Na iloa laia, o le Atua na ua muamua atu, tau taua. Na alu loa laia, o le tala lena. A e faalogologo i le pāū o le savali mai, po o le savali mai i le tumutumu o laau o peka, ona e alu atu ai lea e tau le taua. Auā ua muamua atu le Atua i ou luma e fasi i le itutaua a Filisitia. Fai mai le Fuaiupu 16, ona faia lea e Tavita e pei ona fetalai mai o le Atua ia te ia. Ua e vaai e le ta tausikai se. Ka fia faataitai foi i la tausikai i le usitai a Tavita. Na, usitai i le Atua. Usitai i le Atua. Sili a mea e fai mai ai le Atua. A o le isi, ia, tulou lava leaga o le polokalame o le upu a le Atua. O le isi e, e, e avea le va ma le isi tagata ua, ua, ua usitai ai i le tagata ae le usitai i le Atua. E faapena foi ia le va o lugalii. A, Ia o le taumafai lava foi gane o le, o le tamā e usitai i le tinā po o le, po o le tinā e usitai i le tamā, a ua le fai ai le mea ua fai mai ai le Atua. A o le manaia ia o le mea o le usitai i le Atua. Manino lava le fetalaiga a le Atua. O le manuia o le tagata o le feagaiga, o le tagata e iloa usitai i le Atua. Fai mai na ia, ona faia lea e Tavita e pei ona fetalai mai ai o le Atua ia te ia. A le faia o le tagata e loto atu i le Atua. Fai mai o le tusa lona loto ma le loto o le Atua. O le tagata la e loto i le Atua, na te faia mea e fai mai i le Atua. Ah, la lea ua fai mai, ua faia lea e Tavita pei ona fetalai mai ai o le Atua, ua latou fafasi le ituitaua a Filistia, e afua mai Kipeona e oo atu i Kasera. A le manuia le tagata e usitai i le finagalo o le Atua. A fesili i le Atua, faalogologo i le Atua, usitai ma faia le finagalo o le Atua, e manuia ai. Tatou te manuia ai. Ma le vaega e lona fitu. O le manuia o le tagata o le feagaiga, fai mai e auai le Atua i ana mea uma lava. E auai pe i ai le Atua i ana mea uma lava. Lea la faitau i tina le fuaiupu 17 faamolemole. Thank you, Jesus. Ua oo atu le logo o Tavita i nuu uma. Ua tuu foi e le alii i nuu uma ia ma tatao ia te ia. Toe faitau faamolemole. Ua oo atu le logo o Tavita i nuu uma. Ua tuu foi e le alii i nuu uma ia ma tatao ia te ia. Ua oo i nuu uma le logologoa o le tala o Tavita. Ua oo mai lava le feagaiga, maka mai lava le feagaiga tuai, e oo mai lava i le taeao ma le aso lenei. Minute lenei lea e faamatalatala atu le logologoa o Tavita. Le gata i ona po ia le feagaiga tuai, ua logologoa le tala o le toa o Tavita. Sau le vaega e lua, ua matata'u tagata uma iā Tavita ona o le Atua. Ua logologoa le tala o Tavita iā Isaraelu ma le itu o le lalolagi i ona po ia le feagaiga tuai. E oo mai lava i le taeao ma le aso lenei, tele o tagata ua manuia ona o le tagata o Tavita. Tele tagata ua faaolaina ona o le tagata o Tavita. Ua logologoa la le tala o Tavita, e mafua mai, e le o Tavita. It's not David, it's because of God. Ona o le Atua. Ua ala nga logologoa lana tamaloa e iloa fesili i le Atua. Tamaloa e iloa usitai i le Atua. E iloa faalogologo. E fesili, faalogologo, tali, usitai. Ae usitai alu fai. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia i le fesili, i le fuaiupu e 7, o le 17. Ua lauiloa Tavita. Ua oo atu le logo o Tavita i nuu uma. Mafua mai o le Atua. A logologoa le tala o le tagata, o le tagata sa osi feagaiga ma le Atua, tagata iloa fesili i le Atua, iloa faalogologo i le Atua, iloa usitai i le Atua, e logologoa lona tala. E mafua mai, e le o le tagata o le Atua. Ma le vaega e lua, fai mai, ua tuu foi e le alii po o le Atua i nuu uma ia matatau ia te ia. E vai, o le manuia o le tagata e i ai le Atua i mea uma na te faia. Ah, o le Atua le mafuaaga o mea uma lava. Samoa ma le faafofoga mai i lenei taeao ma lenei aso, le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le tagata e osi feagaiga ma le Atua, o le tagata e galue mo le Atua, o le valaauina a le Atua, mautinoa ai ke manuia. Mautinoa e alolofa tagata iā oe. E matua mautinoa e faatumauina oe e le Atua i lana valaau, ma faamaualugaina oe e le Atua i lana valaau. E mautinoa o le tagata o le manuia a le Atua, e iloa talanoa i le Atua, e iloa fesili i le Atua, e iloa fai mea uma i le finagalo o le Atua. A e fesili la i le Atua, ua tali mai lea o le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma lava. A tali mai la le Atua i le tagata manuia, o le tagata e faalogo ma fai le upu a le Atua. O le tagata usitai lena. Na toe tago mai lea o le Atua i le tagata, tago le Atua e faalauiloa oe. Tago le Atua e faalauiloa oe. Le gata la o fai mai, o le Atua na te faia mea uma i lou soifua ma lou ola. Fai mai ona matatau ai lea o tagata e toatele. Matatau tagata e toatele. Mafua mai i se a? Ona o le mamalu o le Atua. Te iloa oe i le isi taimi e a i ai ia te oe le mamalu o le Atua, le faauuga a le Atua, ma ia te oe le, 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 le malosiaga o le Atua. A, e le soona fai atua se tala a se tagata iā oe. Pe a ia te oe ma au le mamalu o le Atua. Samoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le tagata manuia, o le tagata e osi le feagaiga ma le Atua, ma tumau ai i le Atua, ma ia i ai le Atua i mea uma e te faia. Faafetai Tamā, viia oe faavavau. Toe aoao mai lau tusi lea e uiga i le lua mafutaga ma Tavita. A lea sa matou faalogologo i ai le Alii e, e le i gata ma e le i amata foi iā Tavita lou manuia i ou tagata Isaraelu. Na amata mai i latou augā tamā ua mavae atu i luma atu po o tua atu foi o Tavita. Ae le i gata ai foi iā Tavita au faamanuiaga, na faasolo mai ai lana fanau iā Solomona ma faasolo mai ai i le talaaga o le nuu o oe le Tama. Faapena foi le Alii e, te feau mo i matou i lau upu lea. Faafetai mo na matou tuaa na amata mai ai o manuia, seia oo mai iā matou ma pasi atu i a matou fanau. Faafetai tele lava mo i latou sa i ai i le polokalame i lenei taeao. Talo faamanuia le Alii e lou nuu o Isaraelu. Faamanuia le Atua ia le aai paia ma le aupā paia o Ierusalema. Faamanuia ou tagata, ou taitai, o tagata nuu ma tagata aumau ma tagata asiasi. Faamanuia nai o matou tama fanau o Samoa, e gata i le misionare ia Ereline, aemaise foi o le fitafita ia Vinisini. Faamanuia lau afio le Alii i lou nuu, i ana mea fafaga ma mea totō, o gasami ma ona eleele. Manuia ana leoleoga ma ana puipuiga, manuia ana taitaiga. Faamanuia i lou nuu leaga e le pepelo lau upu lea le Atua. Ia alofagia ia lou nuu o Isaraelu. Faamanuia Samoa le Atua i le Ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta, Palemene ma o latou aiga, aemaise o taitai uma, taitai o Ekalesia, o nuu ma aiga le Alii. Faamanuia nai o matou aiga, faamanuia le taape ai o so o se Samoa i tua e fia o lenei lalolagi, manuia Niu Sila nei, Ausetalia, o Aua'i ma Amerika, manuia au auauna, galulue i lau galuega, faamanuia le Alii e, le valaauina ma meaalofa o tofiga e lima. Faamanuia lau afio le Alii i so o se alaleo, aemaise foi o le alaleo nei le Atua. Alofagia faamanuia lau auauna ia Fereti Matise ma le nofo a alo, aemaise o le paia o le Ekalesia nei. Manuia le Faatonu, Susuga ia Pastor Mike ma Sarah ma le fanau. Faamanuia lau faigaluega le Alii e ma e gasolo mai. Ia alofagia le alu o le feau o le Malo, ia aiaina ni agaga, ia faaolaina ni agaga, auā le Malo o oe Keriso. Ia fesoasoani lau Afio, faamanuia si a matou Ekalesia ua o mai masani o au auauna, o le tinā foi o lenei Ekalesia, i o lo o i ai le falemai ia Ula le Alii e, ia i ai lau faamalologa, faaauau lau faamalologa i e o lo o mamai, ia alofagia e lau Afio le Atua, ia o matou faamoemoega e lafoai atu ia te oe, aemaise lava o lau upu, faamanuia mai lau Afio, faamagalo foi le o matou faaletonu i le toto taua o Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia viia le Atua, faafetai tele lava i lou auai mai tatou toe feiloai ia i se vaiaso lumanai pe a tusa o le finagalo o le Atua i tatou polokalame masani. Faamanuia tele atu le Atua ia te oe. Alu ma ave le upu a le Atua ma e mautinoa o oe o le tagata manuia pe a e tumau le lua feagai ma le Atua. God bless you all. Thank you. Shalom, shalom.